Ya basi nyamara imwe uja uyu Anthony Bendulo kubwera ndithu kuyamba kuwulula zinsinsi. Remember kuti mkulu amene pachatu amagwira ntchito ndithu kumaofesi komweko akuluakulu, especially kuma cabinet kwa president. Amene ndithu amene sitikumudziwa ndi amene anakhala nawo mu court ndithu kuyikira nawo umboni pa milandu ija kuti ayi MCP iwinenso ndithu. Ndi anali wamkulu ndithu iyeyo ndithu, komano anasiya kenako apa ndi amene akumabwera ndi kumawulula zinsinsi. Ndi chinsinsi cha lero chimene wabwera nacho lero ndi chokhuza ndi mafuta a G2G, government to government. Mafuta amene achawo kuti chilungamo chake nchiti, zikuvuta pati, komanso umbanda umene umalowa pene pachapo ndi wotani. Nde tikhale pomwepo kuti tionere Anthony Bendulo. It's been a while. I was supposed to have a live yesterday, and the time I was supposed to have a live, naona kuti ndithu zochitika zinachuluka paja pa Malawi pamakhala busy. Yeah, pa Malawi pamakhala busy. So kuyambira tsiku la lero kumapita mtsogolomu, I think ndikhala ndikupanga malive angapo, but the focus right now is on nkhani za mafuta. Ndafotokoza kuti mafuta sikuti anangoyamba ku Malawi. Mavuto amafuta pali zambiri zimene zimapangitsa kuti mafuta asowe. I think a number of them mostly is nkhani ya forex, but mavuto ena they are beyond that. Mavuto ena they are man made. Mavuto amene wandithu ndopangidwa ndi anthu. Muselize ya nkhani za mafuta ndikhala ndikufotokoza, but I will also be able to be sharing a number of documents, probably even some pictures, some videos on zinthu zimene zakhala zikuchitika kuli ma WhatsApp conversations, kuli ma documents ndithu, ma instructions operekedwa zosokonekera zokha zinazo. So lelo I want to give first part ya nkhani za mafuta. You recall kuti kumalawi kuno tili ndi mavuto amene amakhudzana ndi mafuta. Timathopezeka nthawi zina kupita filling station, some days pena ndithu angapo kudutsa opanda mafuta. Pofika pa filling station wachita kufunsana pa WhatsApp group kuti ali pati mafuta, you know, chifukwa chonena kuti mafuta amakhala zoti akusowa. Now, kodi chimene chinapangitsa kuti mafuta ayambe kusowa ndi chani? Kodi ndi nkhani za forex zokha kapena palinso nkhani zina zokhudzana ndi human elements? And ndakhala ndikunena kuti ndikhala ndikufotokoza kuti what is the involvement of my Colin Zamba pa nkhani ya mafuta. Tiyambe chonchi. I think you have been seeing social media, Helen Buluma, I think anadzayankhulapo pali nkhani zina zinapita ku court. There's been already a lot of information zokhudzana ndi mafuta, but zimene sizimatuluka kwenikweni is kuti amene amasokonezayo ndi ndani and amasokoneza chifukwa chani, komanso amasokoneza bwanji. Of course I've also had comments like you know, ndi nthawi ya campaign, osapanga ma videos amene wawa zikhala zikusokoneza boma, zikhala zikusokoneza chipani. Choyambirira chimene tiyankhulane pano, chipani sichinapangeko zinthu za mafuta, and boma likamakapanga za mafuta pali ma institutions amene they are responsible kuti azipanga za mafuta, and ma institutions amenewo ali ndi malamulo ake komanso tsatane
wake wa mndandanda umene amayenera kupanga follow. That's why even munthu kuti apezeke zotanena kuti iye afuna azipanga supply mafuta amakhala kuti pali ma procedures amene munthu ayenera kupanga follow kandi kampani imene iyenera kupanga follow. Anyway, let's move fast forward because today's session is going to be quicker. It's going to be quicker because I just want to give you a preamble. But I promise you that this is going to be the longest sessions. The topic is going to be the topic that is going to have a number of series zokhudzana ndi zamafuta. Tifuna tipite at the genesis, tifotokozelane ma process amene amachitika mkati, tifotokozelenso kunena kuti panopa zili potani, zavuta motani, zimene zikusokonekera panopa kuti timayenera tizikhala tili ndi mavuto amafuta after achakwera atapita kukakonza zimene anakonza. So ndingofotokoza kuti nthawi nake tinadzavutika ndi mafuta kwambiri, and the time timavutika ndi mafuta amene wawa even iso boma la Kenya linapezeka zoti nalonso linali ndi mavuto amafuta. I think iso Nigeria nthawi nake kumaoneka zithunzi za anthu azigubu. They were pretty much a couple of countries amene anazunzika ndi nkhani za mafuta. So in the wisdom yawo ya Dr. Lazarus Chakwera anaona kuti okay, one of the countries imene inavutika ndi mafuta inali boma la Kenya. So he asked mtsogoleriso wa dziko la Kenya kunena kuti anzathu kodi zimenezozo munathana nazo bwanji, mafuta amene munakumana nawo munathana nawo bwanji. So I think they discussed at their level, anawuzana zoti tinatani, and some of the ways many boma la Kenya linagulitsidwa ntchito anali njira ndithu zabwino ndithu. I think just to highlight a little bit is jonena kuti boma la Kenya, boma la Malawi lili ndi need yoti mafuta amene amafunika pa mwezi, we are supposed to spend about 50 million United States dollars pa mwezi yogulira mafuta. And kuti tikamakamba za Malawi kwacha ndoti ndi 100 chakuti billion almost pa mwezi wina uliwonse. Pamene pothana ndi mavuto awo ku boma la Kenya, chimene anapanga, they requested anapanga ubale wawo ndi ku Dubai, ku UAE, tingoti Abu Dhabi, ku refinery ya mafuta ineniyo. And boma la Kenya limeneli limapezeka zonena kuti limapanga import kapena tinati limapanga purchase mafuta a value ya 600 million US dollars each and every month from Abu Dhabi kuma refineries. Now mafuta amene wakabwera chifukwa choti amakhala kuchoka ku refinery kwenikweniko palibe madobadoba pakati pa mafuta amene amakhala ochipa. That's why you saw zimene zinayankhulidwa kunena kuti mafuta amene azibwera ndi G2G akhala mafuta kuti ndiwo chipa kwambiri. So boma la Kenya linafotokozera boma la Malawi kuti ifeyo tu ndi ubale wabwino ndi kuma refineries iwo, and we are able to import this. And I think mene kunoko kunali ngati bank Marian, Malawi Savings Bank, imene I think it was bank imene inaenda zake zimene zinaenda koma kwanza a bank like that one is the one that finances amene imapanga finance that importation ya fuel ya 600 million US dollars, 600 million United States dollars ndi ndalama zambiri kuopsa. So maboma awiri amene anakambirana zonena kuti ifeyo our need is only 50 million US dollars. Kodi sizingatheke zonena kuti mukamapanga import ifeso muzitipangirako import about 50 million US dollars. Ndi muja anapezeka zoti ma president ajakumana, I think anakakumanaso kuunga and they discussed ndi pamene anagwirizana zonena kuti ifeyo as tikamapanga import as boma la Kenya tikamapanga import mafuta athu tizipanga so import mafuta kuti mugwiritse ntchito inuyo, and mafuta amene muzigwiritsa ntchito inuyo ndiye kuti tizapanga ship directly from Abu Dhabi azibwera ku Tanzania through Tanzania kapena azikafikira ku Mozambique ku poti ya Nakala kuti azienda pa ship. So it was a very good arrangement because look at this.
ifeyo tinali ndi mavuto awiri. Vuto number 1 was to identify kumene tingapeze mafuta mtengo otsikirapo. Vuto la number 2 linali loti for us kuti tipeze stable supply kapena stable source ya forex. Ifa mafuta awalipo sikuti kulibe amapezeka, koma nthawi zina timathopezeka zoti ifeyo tili ndi malawi kwacha chifukwa kuti pa filling station tikamapita kugula mafuta amene achawa timalipira malawi kwacha, sitilipira madollars. Pamene kokagula mafuta kokaodako samalipira malawi kwacha, amalipira ma US dollars, meaning to say ukapita ukathira mafuta ako pamene paja kandi 5,000 kandi 10,000 kandi 20,000 kandi 100,000 kandi ndalama zingati zimene mukapereka amene paja. Ndalama zimene zijazi apa filling station amene aja atolera ndalama zimene zija, but it's in malawi kwacha, it's not in forex. This malawi kwacha sangathe ukagula mafuta. So that's where now they were saying kunena kuti apa chimene tipange tipeze mafuta komanso boma la Malawi linauza boma la Kenya kuti vuto lina limene tili nalo ndi la forex. So anakambirana pa uwiri wawo ma presidents kunena kuti that's not a problem. How much fuel do you need? We need about 50 million US dollars. Now mkaona 50 million US dollars pa mwezi ndiye kuti mafuta amene ifeyo tikufuna pa chaka akuyenera kukhala 600 million US dollars. Now tikati tionetsetse apa muona zonena kuti iwo boma la Kenya likupanga kale import about 600 million US dollars pa mwezi wina uliwonse. Okay, ndi imene akupanga import. Ifeyo importation ya mwezi umodzi iyi ndi imene ifeyo mafuta amene tikuzogulitsa ntchito chaka chonse cha thontho. So the government of Kenya agreed with no, we can be able to do this, that tikupatsani mafuta inuyo a 1 year amene ali 600 million US dollars, which is covering 50 times 12. So anagwirizana zimene zijasa. So to implement this, poti ma president aja makhala is just for my decision making, anapangano constitute a committee kunoko yoti iziyang'ana zimene and chifukwa cha zinthu zimene zinachitika mbuyo, Dr. Lazarus Chakwera anapanga make sure kunena kuti he should put a committee imene muli anthu onena kuti they could be able to have integrity. Sapanga zonena kuti apezeke zoti alowetseponso samadobadoba pakatipa, because the ultimate goal was kunena kuti mafuta apezeke throughout, pasakhaleso dry out ma filling stations. On top of that amafunanso zonena kuti mtengo wa mafuta ucha ukhale kuti ndi wochipirapo, ndicho linga choti boma lisakhale ngati kuti likuspenda ndalama zambiri on buying this mafuta. So everything started on very well. Ma meeting anayambika. I think the next live ndizakutchulirani maina probably anthu amene anali mu committee imeneyi ku Malawi kuno. And ku boma la Kenya kunachitikaso nawonso anayikaso committee yawo imene imayang'anira kuti how are they going to be able to facilitate zinthu zabwino ndithu zoti if mafuta amenewo kuti anyamuka atipangira import 600 million US dollars worth of mafuta, ndiye kuti ku Malawi kunoko we only be talking about transportation from the port, transportation, because as we said ndiye kuti mapanga secure mafuta achaka chonse. One of the other component as well in that agreement imene inasainana ya G2G imene mava kuti G2G was kunena kuti mafuta amenewa boma la Kenya libweretsa mafuta abwera, then after a year ndi pamene no boma la Malawi lingadzapezeke zoti liyamba nokufuna kuti libwezeretsedwe yani lipereke ndalama zimene zicha. Ndiye kuti it's like there was gonna be a grace period up to 1 year before we start paying for mafuta amenewa. Arrangement yabwino kuti ndiye kuti ndi imene ife tili ndi vuto la forex, mafuta amenewa akamba kubwera. Number 1 tipeza kuti tapeza mafuta from the refinery amene ndi ochipa. Number 2 tipeza zonena kuti you have a constant supply ya mafuta ya chaka chonse pakana chaka chamawa. Number 3 tipeza zonena kuti the pressure imene timayipanga exert reserve bank yonena kuti nthawi zonse zisaka forex, ife amakhali mukulimbirana na forex yokagula mankhwala, forex yogula mafuta amene tunena, forex yokagula fertilizer, forex yopanga supply ku timati yani market penetration ija tinkayikamba kuti mapita ma commercial bank imene anthu akakhala zonera afuna kugula kaoda zinthu kaya kupita ku holiday kamfuna kulipira zinthu kunja imapezeka zoti kuma commercial bank. So the idea is if we take out this need imene ilipo pakali panopa ya 50 million US dollars from the central bank, ndiye kuti this 15 million US dollars imene sitikuyigwiritsa ntchito pa mwezi wina uliwonsewo ikanatha kuthandiza kuku, ndiye kuti inflation ikanakhala kuti ndiyotsika, komanso the scramble for forex ikanakhala zoti yachepa, komanso
stability ya economy ikanakhala zoti yamba kuoneka bwino. So it was really a game changer, and plan imeneyo I think Lazarus Chakwera anaganizira mofatsa bwino ndi President Ruto, president waku Kenya, and everything was seeming nicely and okay until awa amene amazolowera za madobadoba ndi kukamba akoleni zamba anayona kuti ikayenda amene ikuyenera iyendere chonchi ife sitidyapo ndi imeneyo sitani sigwirayi. Ndiye anayambapo zawo zimene amapanga nthawi zonse tsopano zoti apeze njira. So remember, as I've been saying, kuti president wapanga bwinobwino, then he's putting up a committee mupange zakuti. What the president is expecting, because the president is not being in the meeting on a daily basis, is expecting kuti they are going to implement things that have already been agreed. Ndiye no panjira apa panapezeka zono kuti akoleni zamba abweretsamo nzeru zawo zinthu zija nkuzisokoneza. So azisokoneza ndi mmene anapezeka zoti mafuta ma filling station ayamba kusokonekera. Afika kupoti kumene kuja mafuta kuti atsike kunavuta kopsa, kumene kujako kunavuta kopsa. So chifukwa chonena kuti ndikamapanga live yangai, I've changed my approach. Ndikamapanga live ndimafuna zoti live ndikamapanga ndizipereka ma evidence, chifukwa chokuti anthu amene amadya nawo amafuna kuti aziphwekesa kwambiri ngati kuti zimene akuyankhulazo ndikuyankhula ine sindikudziwa zimene ndikuyankhula. But as I said, ndili ndi ma documents, ndili ndi access ya anthu amene anali mu komitimo, ndili ndi access ya zakumadobadobapo, including my instructions ochoka kwa akoleni zamba through my WhatsApp calls, from WhatsApp conversation, my calls, ndi access ya zinthu zimene zozo. Andi dzulo ndinayika chithunzi cha tima passport timene amayika tatilipireni izi, tikulireni matikiti mpanga motani, and you could see I have access to all of that because zimene zikuchitikazi kuyambira kunokmako ministry kwenikweni ya energy, they were not happy with it. Bwana kwanza zinthu bwinobwino inu ndi zimene mutibwezeretsa mutiuza zoti tipange zosiyana ndi zimene anena bwanazi ndi zitizo moti kuli chipulikiti kumeneko, kuli mpongwepongwe kumeneko, ndi kunali kuyambana kumeneko. Ena afuna kupanga zimene president akufuna, wina akufuna zonoti zake zilowe mthumba, azipanga zake zimene akutana na zimene akufuna. So nafuna ndikupatseni preamble imeneyo. Okay, one of my questions. Sometimes I also want to interact with your comments and with you, so that I can be able to respond if there's anything that I can be able to respond. So the bottom line, G2G, yes, zimene okhala ndi agreement yabwino koopsa, and the fuel amene yonda amene fa fuel amene wabwera pano pasiwa G2G uyali fuel amene wabwera pano payo kumene wachoka ndi kuomano ko siza ku Kenya zimene lukamba za G2G anakambira na president kulipo kumene wachoka ndi ndikufotokozerani mwatsatanetsatane mmene zinayambira kuti awatabwera anabwera bwanji, anadzamba sokoneza bwanji, ananamba nobwetsa makampani ake atiwo, andi chinachitika ndi chani mpaka anafika ku Tanzania mafuta anakuti apezekeze kuti avuta azikana boma la Tanzania kutsitsa, chinachitika ndi chani mpaka natizifika situation imene tili nayo pano. Ndikakuonetsani zimene zozo, I'll also go back in time pakatipo mene mafuta masowa chinachitika ndi chani, then I'll go back more in time kuyambira 2022 mene mafuta anadzavuta kwambiri kuti chinachitika ndi chani, and I'll give you evidence. So as I said, zimene ndikubweretsa ndizibweretsa evidence and we'll be discussing about it. So I'll be posting mwayiona conversation mwayiona zakutis, then we'll discuss about it. Then I also bring another thing, then we'll discuss about it. Then I also bring another thing, and then we'll be able to discuss about it. Chifukwa chonena kuti zinthuzo ndi zambiri, ndifuna so kuti amalawi ife timvetsetsane, ifa ndikayankhula kwambiri ndikuika zinthu zambiri mumayiwala, ndi ndizika pang'ono ndikupanga explain kwambiri, pang'ono kupanga explain kwambiri mpaka natimvetsetsane bwinobwino kuti zili motani. Komalizira ndifuna ndingopempha anthu amene mumayandikira mayiwa kuti wiki inoyi asamayende okha, akhale ndi munthu wapambali, chifukwa akhuzopezeka zoti agwa ndi BP.
agwa ndithu ndi bp, akhale pafupi ndithu kumuyandikira mzimayiyu chifukwa zimene taona ndizoopsa, thupi kuzizira ndithu kuti so naona kuti izizi tisamazisunge tokha, izizi amalawi azione chifukwa paja. Remember, I will share a video imene achakwera ananena kuti ulendo uno munthu akapanga zombwambwana azichotsa, but he also said azifuna maumboni. So ine chimene ndifuna ndipange wiki inoyi kuyambira liroli, I think from makamaka Tuesday ndiponya zinthu zambiri koopsa, ma supporting documents between tomorrow Monday and Tuesday. Ndiponya ma supporting documents because tomorrow I'm also traveling, so I might not be able to have a good time yopanga live, but Tuesday I would have settled wherever I will be. Ndikatero ndizivunga ma evidence, then ndizipanga discuss evidence ina iliyonse payokha. Timalizire motene, tinanena kuti kumalawi kuno munthu akamayankhula zinthu ngati zili zabodza amakhala zoti akuonongera mbiri. Ndiye ngati munthu akuonongera mbiri umayenera upite ku court ukamusumire munthuyo kuti abendulo kuja ati mavuto amafuta ndimapanga inewa ndiyambitsa ndineyo andionongera mbiri, ndiye mmapita kuti mukamusumire. Ndiye ine ndifuna kuti apite ndithu kumenekoko, because ndikamayankhula zikumaoneka ngati kuti ndizabodza, koma pamene pa courtipo zikakhala pa court record, pamenepo kumene akaoneke zoti wabodza ndine kapena wabodza ndiuyoyo akamanamiza abwanawo. Ndiye chimene ndifuna, because ndikamayankhula kunoko chonchi muziyankhula zambirimbiri, koma ndifuna kuti akolengeza mbawo ngati neyo ndikunama zimene ndikuyankhulazi apite ku court. Akapita ku court kuja ine ndikatulusa maumboni. Komanso izizi sikuti sitisiya izizi mpaka na pokhapokha chilungamo chioneke, ndipo chilungamo chikaoneka, a president ananena kuti anthu mukabweretsa evidence, nchifukwa ndabweretsera dale evidence poyela, we bring evidence and say bwana Chakwera, your excellency, maumboni mafuna aja ndi awa, so mmene maumboni timanena aja kuti ndi awawa muchitapo chani. So chonde ndithu mangani malamba awanzawo akoleni zamba amene mumakhala pafupi auzeni azenda ndi munthu pambali akhuza kugwa ndi bp chifukwa amalawi zimene ndaona ndizoopsa kwambiri. Ayayi za ku ACB, ino ACB maona ACB mlandu umene yayamba ndikumaliza ndiutiwo andikola pyon bill tinyamuke tipite kumene ko ali ndi control yake, kumene alibe control koleni zamba ndi ku court, alibe control. Chifukwa ndifuna kuti tipite pa neutral ground pa court tikatulutsirene maumboni amene ndifotokoza ndikuonetsani mwatsatanetsatane. So thank you so much for taking your time to have this preamble. Nangufuna ndikuonetseni kuti ndizotani zimene zilipo, komanso ndikukonzekeretseni kuti mukhale kukonzekera kuti chimene tizikhala tikupanga ndi chani. Akuti inu simukuona kuti mukudyera limodzi, ine sindikupanga zoganiza, ine ndikupanga zimene ndikuona nzonena kuti bwana akapanga zinthu zina iye akuyamba zinthu zina. That's the reason why you find out kuti committee imene apanga bwana ikutsutsana ndi zimene akupanga uyoyo, chifukwa zimene afuna bwana ndi zina, zimene afuna iyeyu ndi zina, zinthu ziwiri zosiyana. Ena amati yayi, why are you doing this, amayankhula zambirimbiri. But the fact of the matter is mmene timanena kuti tikulimbana ndi DPP, timalimbana ndi khalidwe onyasa umene DPP imapanga. Now if one Colin Zamba also within the government ya Chakwera starts doing zimene anthu anayichotsera DPP yo, then it will be hypocritical for someone like me tikapite kukalimbana ndi imene tinalimbana ndi DPP nkuichotsa muja, then we find somebody is doing the similar things ndikumango musekelera chifukwa kuti tikayankhula tinena kuti tikulimbana ndi boma. Sitikulimbana ndi boma. Musadane ndi munthu amene akupanga expose kuba kapena kuchisokonezo chimene wina akupanga. Tidane ndi amene akusokonezayo. Komanso Achakwera ananena kuti tikaona munthu akupanga zinthu tizibweretsa maumboni. Ndine ndikubweretsa maumboni. Musadane ndi ine, danani ndi munthu amene akupanga zinthu zononga dziko lathu. Thank you so much.